Къамел деш ю Маршо радио. Аша ладугӀу Къилбаседа Кавказ сервисан нохчийн редакцино кечйинчу программе. Прагера студехь микрофона хьалха ву Шамаев Руслан. Маршалла ду шуьга. Тахана шун тидаме лур ю «Адамаш, хиламаш, зама» цӀе йолу программа. Къаьмнийн гимнех лаьцна ю иза. 1995-гӀа шарахь Нохчийчохь буьйцуш тӀом болуш аьхка дара иза. Ларамаза Москвара Минводы доьдучу кеман чохь цхьаьна нисвелира со Кремле а бахана, Ельцин Борисца цхьаьна а кхетта цӀа богӀуш болчу гӀалгӀазкхийн атаманашца а, царна улле бевллачу шира паччахьан армин эскаран кителш а, Совет армин хешеш а йоьхна, бутафорийн тарраш а, шайн дай мидалш а оьхкина кечбелла болчу, цаьрца болчу церан цӀоьхьаршца а. Кад тухуш цара деш долчу къамелех со кхийтира, Оьрсийчоьнан президенто царна дош делла хиларх, гӀалгӀазкхийн статусах лаьцна цхьацца документаш кечдан а, уьш Пачхьалкхан Думехь тӀеэцийта а. Оццу шарахь Краснодарерчу Ӏедалша тӀеийцира шайн мехкан гимн ю аьлла «Хьо гӀуба, хьо тхан даймохк» цӀе йолу йиш. Цуьнан текст маршаллин кехат ду, гӀалгӀазкхашна цкъа гӀубанхошка дахьийтина долу. ГӀалгӀазкхаша дагалоьцу маьрша станицаш, ден цӀа, шайн синош ца кхоачаш леташ бу уьш мостагӀчунах, басурманинах хьоме даймохк ирсе бахийта. О тебе здесь вспоминаючи, как о матери родной. Амма и гимн я дага а йогӀур яцара, я иза хилар хуур дацара, нагахь баханчу баттахь Краснодарехь «Анжи», «Кубань» футбол тобанаш ловзуш, меттигерчу цхьана накъоста Дагестанан байракх яга ца йинехь. И бахьана долуш Краснодаран мехкан а, Дагестанан а Ӏедалшна юкъахь дов иккхира. Нагахь цу тайпаниг цу гимна юкъахь далахь, Конституцина кхеле дилла деза и гӀуллакх аьлла, дӀахьедар дира Дагестанан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана. Цо дехар дира говзанчашка цу гимнан мах хадабахьара аьлла. Гимн боху дош билггал хӀара ю аьлла этимологи, вуьшта аьлча, билгалбаьлла кхоччуш чулацам гойтуш хилар долуш яц. Ширачу заманахь ширачу Грецехь а, Римехь а и дош дузуш хилла «дуц» я «да» бохучу дешнашца, гимн кхоллар кӀади дар санна гӀуллакх хеташ. Францин гимн ю шен истори йолуш. Цунах лаьцна дуьйцу историн Ӏилманчо Вачагаев Майрбека. И Францехь хьаоьцур, Францехь дерг шайн паччахь вохош яьккхина йолу и Марсельеза, цунах гимн йина таханлерчу дийнахь, иза дешнаш бакъдерг аьлча, хӀинца цхьа ойла хьо тӀаьхьа волавелла, цхьа жимма тамашийна дешнаш ду, хӀунда аьлча йолуш лаьтташехь, дуьххьалера дешнаш муха ду хьуна французский гимнан, хьаэца герз олий, гуттар а цхьа моьттур ду, цхьа нохчаша юкъаяьккхича санна, герзах катоха аьлла, йолуш гимн ю французскийниг. Но иштта шайн истори маьӀна ма яра иза. Паччахь воха а вина, эцу паччахьна дуьхьал шайн тӀом бан арабевллачара эцу хенахь яьккхина ю иза. Бусалба динна дуьхьал тӀом бина бу хӀинца хӀара французаша, вайна ма-хаъа. Но цара таханлерчу дийнахь галбевлла, и санна долу дош юкъадохуьйтур ду аьлла ца хета суна. Могуьйтур дацара цара. Иза Германи хьаэца, иза важа кхиъиг хьаэца, пачхьалкх кхиъиг, шаьш и гимн тӀеоьцучу хенахь чӀогӀа цхьа хӀуманна тӀехь уллехь йолчу пачхьалкхана, уллехь долчу кхечу къоман долу дин кхечунна новкъарло ца ян, хала ца хетийта аьлла, цхьа хӀума къаста а бой, цу тӀехь чӀогӀа болх а бой деш хӀума ма дай иза. Нохчийн муха юкъаметтигаш нисъелла гимнаца, дуьйцу Вачагаев Майрбека. Имам Шамил волчу хенахь цу хан чохь ла илаха иллаллахӀ алар доцург, цара шаьш цхьана хӀуманна арадолучу хенахь, тӀамна арадолучу хенахь, кхечу цхьана юьрташ боьлхучу хенахь, гӀазкхаша дуьхьал баха боьлхучу хенахь, цара ашхӀад дешарий, ла илаха иллаллахӀ аларий, цхьа бусалба динера хьаэцна, иштта и хӀумаш бен дац, но эшарш ца хилла, хӀунда аьлча имам Шамилс мага ца йора уьш. ГӀазкхийн Ӏедало 1914-чу шарахь доьхначу хенахь, Узун-Хьаьжа шайх, цо шайн керла пачхьалкх хӀоттош, бусалба пачхьалкх яра цо кхайкхийнарг, эмират бохуш. Цо ша яздина шайн байт долуш, цу тӀехь кхоьллина, цуьнан шай дара, но иза цхьа дог-ойла ойбуш, вай хӀинца тахана бусалба дин чӀагӀдан деза, вай бусалба дин дуьхьа дала реза ду вай бохуш, чӀогӀа цхьа дагах яздина цуьнан байташ ду уьш, Узун-Хьаьжа яздан хууш, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа говза хилла стаг ву. ХӀинца гӀазкхаша санна, гӀазкхийн пачхьалкхехь санна, хӀора оцу области кхиъниг цара шайн цхьа гимн олий, цхьа хӀума хьалаойбу. Иза шайн цхьа мелла, шайн оцу, шаьш бехаш болу меттигехь цхьана хӀуманна къастош, хьалха хилларг а, цо гучудаьккхинарг а, шайн оцу меттехь гучудаьккхинарг хӀинца. Иза хьаоьцура вай Краснодарский крайехь. Цара и гимн юкъаяьккхина йолу хан вай Кавказехь болу къаьмнашца тӀом бечу хенахь, оцу хенахь юкъаяьккхина, лелийна долу шайн хӀумаш ду цара дуьйцург. Цара бусурман аьлла, ша верг оцу Кавказехь мел дехаш долу къаьмнаш, бусалба къаьмнаш дуьхьал шаьш уьш хьабайа бохуш буй хууш, оцу хан чохь шайн патриотический настроение эр ду цунах, иштта и хӀума, и эшар локхуш лелийна цара иза. ТӀаьххьара вай хьаэцча, хӀинца Ичкери йолу хан хьаэцча, оцу хенахь хьаэцна долу дешнаш Ӏаламат чӀогӀа хаза, цхьа деза дешнаш ду, уьш къомо ша къастийна хьалхадаьхна дара-кх уьш. Ичкерин заманахь нахана евзаш яра нохчийн гимн. Цуьнан мукъам язбина Димаев Ӏелас. Цо иштта дагалоьцу ша цунна тӀехь болх бар. Дуьххьарлерчуьра ас ноташ дӀаяздина шиъ-кхоъ вариант яра, спектакль яра «Дай баьхна латта» бохуш. Хакишин Руслан бохуш вай гӀаравелла театральный режиссёр вара. Цо хӀоттийна спектакль тӀехь музыка хилийта, Руслан кхайкхийна, юкъа вахьара иштта театр хӀоттош спектакль, музыка езара. ТӀаккха сценарий еш, Дади-Юьртахь Ермолов бохуш, Делан мостагӀа вайн къоман тӀехь хӀоттийна Ӏазап дуьйцуш, иза спектакль чӀогӀа цхьа чулацаме, вай майралла, вай доьналла, вай гӀиллакхаш кхолладохуш, иштта нахана дӀагойтуш спектакль иза. Эцна тӀаьххьара Дади-Юьртан мостагӀий тӀелеттачу хенахь цара хӀоттийна и Ӏазап, и къематде, оцу юккъехула корта лахьта ца Ӏалаш, майра лоьмаш санна дӀахӀиттина вай къоман бекалш, царах шовкъ елла, и музыка кхолла а дистина со. Абузар Эдемировн дешнаш тӀехь. Цу шира, вай шира байташ тӀе хьа а лаьцна, цхьа йоккха цхьа байт кхоьллина цунах, цунна еха буьйсанаш саман тӀера хилла уьш. Иштта эцу спектакль тӀехь и мукъам оьшуш бара, тӀаьхьара и Дади-Юьрта бехаш болу нехан майралла гойтуш. Эцу тӀе оьшуш болу мукъам кхоьллира, и дешнаш хууш. И мукъам дерриг а эцу театрехь болу артисташ тӀаьхьа цхьа сцена ду цигахь, и леттачу хенахь, цара мостагӀий дӀакхуссучу хенахь. Эцу тӀе кхолладелла и ду. Оха тхан «Зама» ансамбль концерташкахь, хӀора концерт езарш кхочушдора иза. Ас и мукъам ас сайна баьккхина бацара, сайх баьккхина бацара, цхьанний хьаькаман цӀарах баьккхина бацара. Хьадеана Ӏедал кхидерг ас доуьйту, ас иштта Делан рицкъ кхуллуш хуьлу со, сайн халкъ хилла даиманна. Цуьнан дуьйна, цуьнан хазалла дӀагайта суна кӀант хир ву Дала мукъалахь. Нохчийн Республикехь карарчу хенахь билгалъяьккхина ю кхин гимн. Ткъа Краснодар мехкан гимнах лаьцна аьлча, Къилба федералан университетан зорбанан сервисо бинчу хаамца, цу университетан эксперташа толлур ю Краснодаран мехкан гимн, цигахь экстремизм юй-яц къастош. Говзанчаша лоручу Даль Владимира хӀоттийначу дашамца а догӀуш, басурманин бохург керста динехь воцу, кхин дин лелош волу стаг ву, цабезаман чулацам шеца болуш волу. Цундела бусулба нахана ца тайна цу кепара цу дешах пайда эцар. Иштта ойла йолуш ву историн Ӏилманча Вачагаев Майрбек. Тахана цара эшар ю боху, цара гимн хиларх, казачья песня хилар доцург кхин хӀума дац боху. Ну, иза цу кепара эшарш йоцуша, гимн метта дӀахӀотто эшарш йоцуша, кхидолу кавказский къаьмнаш ма дац. Иза Узун-Хьаьжас яздина байтанаш, кхидерг вай хьадаьккхича ма, цу тӀехь керста нахе корта баккха, кхидерг де, важдерг де бохуш долу. И санна долу байташ хьаэций вай, я тӀаккха юкъ яьккхича муха хир дара? Товр дарий цхьанний, цу тӀехь къийсам латто ца беза. Тахана, масала, нохчийн бакъала шайн гимн хила бакъо йолуш хилча, муха хир яра иза? Вачагаев Майрбека дуьйцу. Соьга хаьттича, хӀуъа Ӏедал хийцаделча, хӀуъа хьан хийцам пачхьалкхехь дӀанисбелча, кхидерг хилча дуй, вай цӀахь, вай цӀахь боху ду хьуна, иза Къилбаседа Кавказехь, Россияхь цара деш дерг хӀун ду? Хьан вогӀуш волу революционер ваха а воьдий, дарап а олий, байракх хийца а хуьйций, хӀа, хӀинца хӀара гимн хир ю олий, и чу туху. Соьга хаьттича, стаг хийцаваларх, эцу пачхьалкхан зама эцу чохь цхьа хийцаяларх, и байракхий гимн хийца ца езар аьлла хета суна. Эцу гимно, байракхо цхьанний кепара шайн истори, хьан историца ма дай иза доьзна дерг, хьан истори дуьйна хьадогӀуш долу хӀума, хӀа, хӀара дӀа а теттина, ас келланиг юкъадаьккхина баьхча, цхьа нийса ца хуьлу хьан иза. Иза истори ю, цунах куьйгаш Ӏитта ца дезар аьлла хета суна. Оьрсийчоьнан гимн хьокъехь а билгалбовлу кхиийна нохчий. Иштта 2006-чу шарахь, гӀадужу-беттан 7-чу дийнахь, Гиннес книги тӀе язйина дуьненан рекорд хӀоттош, 60 000 нохчочо вовшийн куьйгаш лаьцна лекхира Оьрсийчоьнан гимн, ша вина де даздеш волу Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир вазвеш. Могучая воля, великая слава, твоё достояние на все времена. «Адамаш, хиламаш, зама» цӀе йолу программа яра шуна хезнарг. Къаьмнийн гимнех лаьцна яра иза. Программа кечйинарг, Прагера студехь дӀаяьхьнарг вара Шамаев Руслан.